Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian git gital release ka·aha, bilongen ga·sua. Na·song sakantiba niangna gita man·gen. Da·o na·songna anga video-ni clips-ko mesokatenga. Mikkitama, ian jumang sachima. Angni gisik, pagol nangasama. Maia ong·jok, ia angni gisikko. Ka·sanapjok, nike nang bimangko. Jumangan mamikkitalma nang·kon chanchiata, banoni sana ara aiao namen nitobea. Gipin jat ong·jakon, A·chik me·chik ganchimkon, jumango nang·ko nikesa a·gital sandi man·akon. Nang bimang nitoara indin ong·ramjawama, Bangalorerangnade nang·mara nang·ko ba·jama. Namnikode ong·bo pangnan na·a ang ka·tongni rani, ambin nang·ko ra·jokosa okamaignokani. Na gipinni ong·nabe angni ong·pabo angko gisik donbo. Nang ja·ku gra·a ja·ku prako nang·ko gisik ra·bo. Kakedan kattachi nang·na anga on·ata ku·rangko ka·sachi. Skanggipa ang bewalko name dake chekeni. Salgisakni watatgipa nitogipa hirako. Chagak nakenjokon wai wrong side-o nang·ko. Ka·dingachi salgopinjok na·a angni ka·tongko. Mikkangchina sesojokon nang·ming angming jorako. Mikkitama, ian jumang sachima. Da·o na·song sakantin je video-ni clips-ko nikachim, ga·su nikama nikjama na·song sakantin comments-o comments ka·na gita man·gen. Dingtang na·song full video-ko nina gita sikenchim ong·ode description-o link-ko on·ataha. Channel-ni bimingde uan RSR Bros inenba dona. Dakemina gitni title-de uan Mikkital inenba ong·enga. Na·song sakantin jerangan support ka·kujasim support ka·na gita man·gen. Na·song full video-ko nibo, ga·su nikosa na·song support ka·bo, ga·su nikjagenchimode support ka·na gita nangja. Dakemina man·genchim ong·ode ia video-koba share ka·na gita gualpanabe. Indakgipa manderangko support ka·jagenchimode sana support ka·gen. Link donga description-o.